Аԥсуа хаҵа ззырҳәоз, аҳақьым нага, ауаҩы лаша Зураб Ачба аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, иколлегацәа, иҩызцәа, иҭынхацәа. Ашәҭшьыҵәрақәа, ажәаԥхақәа, изукша, изуҳәаша рацәоуп аиҩызара бзиа избоз, аиуара пату ззақәыз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым Зураб Ачба. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьагауа абзиараз ҳәа иаҳҳәоит ҳҩыза, ҳашьа, аџьа ӷәӷәа збахьоу аҳақьым, ауаажәлар рыгәҭыха, рхьаа зхьааз, аиашеи ахәахәеи анеиҿырԥштәыз, еснагь зхатәы гәаанагара змаз, згәы иҭоу зыбз иазырҳәоз Ачба Зураб Омех-иԥа. Иуси иажәеи илшареи ианрасакьаҳәымҭаз, 55 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит. Аԥсуала ари ақәра кьаҿуп. Зураб иахьа абзиараз ҳәа ҳаҳәан инарцәымҩа дықәлеит. Ауаҩы данувагыло инагӡаны дзыԥсоу уздырӡом, данугхалак ауп ианудыруа. Сара агәра згоит уҭынхацәагьы уҩызцәагьы убыс шакәу ишузхәыцуа иахьа абра. Зураб, ҳгәалашәараҿ уҟазаауеит, еснагь уҳагзаауеит. Аиаша, мамзаргьы ахәахәа баны иавымсуаз, згәаанагарақәа аартны аҳәара иацәымшәоз, аԥсадгьыл ахь абзиабара злаз, зхы иамеигӡоз, згәаԥхарра ахылҵуаз аҟаза ду иакәны иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Его поступки, его мысли, его идеи, этот госпиталь, боль его, которая выразилась в недавнем его выступлении. Да, эмоции, но есть предел, который, к сожалению, он не смог сдержать. Не скрою, есть и боль, есть чувства, которые иногда гложат нас. Но эти чувства настолько затупляются, когда вспоминаешь о тех годах, о 20 годах совместной работы с Зурабом Омеховичем. Аӡәы ихьаа иара ихьаан, ауаҩы рыцҳашьара илан, ихатә ҭаацәара шимазгьы, закәанла хылаԥшҩыс дырзыҟалеит хылаԥшрада иаанхаз аҭаацәара. Даараӡа рыцҳақәа ахәыҷқәа ԥшьҩык аԥсуаа, убырҭ рбара, опекун ҳәа зырҳәо ихы иадҵан, абарҭ рааӡара даҿын иара. Абарҭ акы ирыцҳашьан, убри аҟара ауаҩы ирыцҳашьара илан, ауаҩра илан. Абарҭ акы рыхар ҳәа дшәаны иоуаз ахәыҷы, убырҭ ирыдиҵон, ихәыҷқәа реиԥш абас ибон. Очамчыра ақалақь иалҵыз Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу арратә госпиталь ҳақьым хадас иҟаз Зураб Ачба аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аибашьҩы ишыхәҭоу еиԥш. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.